Good morning, my dear students. How are you today? I hope you will be fine at your home. In today's maths class, we learn exercise 4H mind gym, question number 2, problem number J. And note down C.W date 15/1/21 and day is Friday in your notebook. Then let's start. 15 divided by 3 by 6. 15. अब हमें यहाँ पे मल्टीप्लिकेटिव इन्वर्स करना है. 15/1 बिकॉज देर इज नथिंग बिलो 15 इन द डिनोमिनेटर, सो वी अज्यूम ये 1. 15 मल्टीप्लाई विथ 6 by 3. Okay, then 3 5s are 15 and 1 6 are 6. So 5 into 6 gives us 30. Then question number K. 8 by 11 divided with 22 upon 6. 8 by 11 written as it is, then multiplication sign, then 6 by 22. Multiplication sign हम लगा के सेकेंड वाला जो फ्रैक्शन है उसे न्यूमरेटर become denominator, denominator become numerator. Then 8 2 4s are 8 and 2 11s are 22. Okay, then 4 6 are 24 and 1 in 11 into 11 gives us 121. This is our answer. Then we will move to L, question number 24 upon 3. Then multiplication sign and 9 upon 12. And 12 upon 9 become 9 upon 12. Then 12 2s are 24 and 3 3s are 9. 2 into 3 gives us 6. This is our answer. Then 3 by 4 multiplication sign. अब यहाँ पे हमने 1 अज्यूम किया तो ये हो जाएगा 1 upon 2. तो हमारे पास आंसर क्या आएगा? अब यहाँ पे कुछ भी कट नहीं होगा तो आंसर आ जाएगा हमारे पास 3/8. Three ones are 3 and 4 twos are 8. Then 9/5 we will write as it is, multiplication sign and then 1/3 because there is nothing in the denominator, so we assume here 1. Then 3 twos are 9. तो आंसर बन जाएगा हमारा 2/5. Sorry, 3 3s are 9. Then 18/7 divided with 7. 18/7, assume here 1. Then multiplication sign 1/7. So यहाँ पे कुछ भी कट नहीं होगा तो 18/7 7s are 49 is answer. Then problem number P. 13/6 divided with 6/16. We write is as a 13/6 multiplication with 16/6. Then 4 यानी 4 2 4 sorry 2 3s are 6 and 2 8s are 16. Then 13 into 8 gives प्यारे बच्चों यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम लिखने में गलती हो गई थी. 13/6 डिवाइडेड विथ 12. अब 12 के नीचे कुछ भी नहीं है तो हमने यहाँ पे अज्यूम किया 1, तो यहाँ पे उसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स करेंगे तो 1/12 हो जाएगा, है ना. सो
अब आंसर आएगा 13 into 1 is 13 and 6 12s are 72. Okay, then question number Q. 20 upon 3 divided with 9. 20 upon 3 we write as it is, then मल्टीप्लीकेशन साइन. अब 9 के नीचे हमने 1 अज्यूम किया तो ये हो जाएगा 1 अपॉन 9, है ना. तो आंसर आएगा 20 अपॉन 3 9s are 27. देन 45 के नीचे अज्यूम किया हमने 1, देन डिवीजन साइन, देन 5 अपॉन 9. 9 5s are 45. 5 into 5 gives us 25. Then 1 upon 6 multiplication with 12 upon 1. 1 से 1 कटा 2. तो आंसर आ गया यहाँ पे 2. Then question number T. 3 by 4 multiplication with 16 upon 6. 3 2s are 6, 4 4s are 16. We will get answer 2 again. Then we will move to question number 3. Mr. Pushkar makes 7 by 8 liters of fresh juice. If the total juice is to be poured equally in 3 glasses, how much juice can be poured? So write here solution. Then question number 1. टोटल जूस हमें कितना दिया है 7 by 8. मल्टीप्लीकेशन विथ कितनी ग्लासेस है 3. सो हमारा आंसर आ जाएगा 7 3s are, सॉरी यहाँ डिवाइड का साइन आएगा, 7 by 8 मल्टीप्लीकेशन विथ 1 upon 3. तो 7 1s are 7 and 8 3s are 24. तो यहाँ पे हो जाएगा 7 upon 24 liters. Then question number 3. How many glasses can we fill with this juice each with 1 upon 8 liter? अब टोटल नंबर ऑफ फ्रेश जूस कितना था 7 by 8. देन उस जूस में से 7 by 8 जूस में से 1 by 8 लीटर ऑफ जो जूस है वो कितने ग्लासेस में जाएगा. तो हमने लिखा है 7 by 8 डिवाइडेड विथ 1 by 8. तो ये हो जाएगा 7 by 8 मल्टीप्लीकेशन विथ 8 by 1. 8 से 8 कटा 1. सो आंसर इज 7. अंडरस्टूड. So students, like this you have to solve all these questions of exercise 4H mind gym in your notebook. Then we will meet in another video with a new chapter. So practice it at home and learn it very well. Thank you. Bye bye.